Ajde, sad se ti tamo stani, ja ću doći. A zatvori prvo da te na film sa svježim zrakom, da visi ovo, ajde. Zažmiri jeboga Bog, da ti je da steram ovo, kaj se bojiš? Jer, ajde sad duboko diši. Duboko diši, ajde. Čekaj, uzdak na polako. Dišiš na nos, izdak na nos, na polako. Znači... Ko da meditiraš? Ko da meditiraš? Ajde, sad svi, ne boj se, niko te neće tako, znači nije, opusti se samo, budaj se, znači gledaj, sad si razmišljaj o tome da nisi u podrumu, stari moj, nego si sad, evo, ljeto, ja sam zažmirio, ljeto je stari moj na obalici, je sunce, ono, znači, jer vidiš svijetlo svako... Zrce ga. Ja sam zažmirio, ja sam otišao, do ovo, znači, evo, budi tu, slušaj mene, ovako ti te imam otvorilo. Čekaj, previše zraka. Nemoj, čekaj, sad. Previše samo zraka. Znači, dođi ovo, daj te slikanje, dođi ovo. Daj mene mog šamija. Znači, čekaj, odi ovo, čekaj. E, gledaj ovo šamija, da ti objasnim. Znači, šta sam ti ti objasnim, gdje sam ti objasnim ovako.